Los materiales a utilizar son goma espuma, un guante, pinturas acrílicas, pegamento, figuras de acetato, pinceles, permanente, alambre, cúter y tijeras. El resultado final, como podéis ver, es el siguiente. Para el diseño realizamos una plantilla en papel de foil. Nuestra elección, como podéis observar, fue el estilo pop-up. Una vez finalizada, la plastificamos o la escaneamos en un papel de acetato. Seguimos con los tentáculos. Escogemos la medida que queramos y una vez elegido el grosor de la goma espuma, en nuestro caso unos 3 centímetros, marcamos con un rotulador para luego cortarles con un cúter. Para pintar, hacemos una mezcla de acrílico juntando blanco y rosa, con un poco de agua, para el fondo. Pensamos que un tono pastel nos permitiría más remarcar las figuras finales. Mientras se seca la pintura, realizaremos la plantilla de la cabeza, primero en un folio y luego lo pasaremos a goma espuma. Como podéis ver, para la cabeza hemos elegido un grosor más fino que para los tentáculos, para que sea más maleable. Con pegamento Super Glue vamos dando por todos los bordes. Esperamos 2 minutos y después lo pegamos. El tiempo de espera es aproximado. Cuando veáis que ha cogido bien la goma espuma el pegamento, lo juntáis. Para hacer las formas del pulpo, recortamos del acetato las figuras y para poder avanzar más rápido las calcamos en la goma espuma. Posteriormente procederemos a pintarlas. Recordamos que la pintura acrílica se puede diluir con agua. Una vez secos todos los tentáculos, ponemos un alambre por dentro para poder darles forma y que la pata al final parezca que está enrollada. Posteriormente hacemos lo mismo con la cabeza. Primero las formas, luego lo pintamos y esperamos a que se seque. Las cosemos todas al guante y pegamos los ojos. Sin codos y sin rodillas, tu cuerpo es una extrañeza. Sin cola y sin costillas, lo tuyo es pata y cabeza. Oye, amigo pulpo, con cariño te saludo, porque yo no te culpo que siempre estés desnudo. Oye, amigo pulpo, tú que estás en el mar, evita los insultos que te hagan pelear. Si alguien por disgusto te invita a una riña, huye, amigo pulpo, y suelta tu tinta.